Au jardin des compagnons de voyage. Sohrab Sehpéri. Appelle-moi, ta voix est belle. Ta voix est la chlorophylle de cette plante mystérieuse qui pousse aux confins d'une tristesse intime. Dans l'étendue de cette époque éteinte, moi, du goût qui m'habite pour la composition poétique, au plus profond de la compréhension d'une rue, je suis le plus solitaire des hommes. Viens, que je te raconte combien est grande ma solitude, et ma solitude ne s'attendait certes pas à l'attaque nocturne de ta présence, et là se trouve l'essence de l'amour. Il n'y a personne. Viens, qu'on vole la vie, et puis partageons-la entre deux rencontres. Viens, qu'ensemble nous comprenions le charme de la pierre. Viens qu'au plus vite nous voyons les choses. Regarde les aiguilles de la fontaine sur le cadran du bassin, change le temps en rond. Viens, fond comme un mot à la ligne de mon extinction. Viens, laisse fusionner dans ma main le corps lumineux de l'amour. Réchauffe-moi. Et une fois aussi dans le désert de Khashan, le ciel s'est couvert de nuages et la pluie s'est mise à tomber très fort et j'ai eu froid. À ce moment-là, et derrière une pierre, la fournaise d'un coquelicot m'a réchauffé. Dans les rues qui sont sombres, je crains la multiplication de l'hésitation et l'allumette. Je crains que le siècle ne soit qu'une surface de ciment. Viens, que je ne craigne plus ces villes, dont les terres noires sont devenues des champs de grues. Ouvre-moi comme une porte sur la chute de la poire, à cette époque où règne l'ascension de l'acier. Endors-moi sous une branche, loin de la nuit du choc du métal. Si le chercheur de la mine du matin arrive, appelle-moi. Et moi, à l'éclosion du jasmin sous tes doigts, je me réveillerai. Et à ce moment-là, raconte ces bombes qui tombaient pendant que j'étais endormi. Raconte-moi ces joues qui, pendant que j'étais endormi, se sont mouillées. Dis-moi combien de canards se sont envolés de la mer, dans ce conflit dont les rouages blindés passaient en les frôlant sur les rêveries de l'enfant. Au pied de quelle sensation de quiétude le canari noie le fil jaune de son chant? Dis aux portes de la ville quelles innocentes marchandises arrivèrent par les chemins. Quelle science aurait pu comprendre comme une musique positive l'odeur des balles? Quelle compréhension aurait pu sourdre de la saveur inconnue du pain sur le goût du message? Et à ce moment-là, moi, comme une croyance chaude de rayonnement équatorial, je t'assoirai à l'entrée d'un jardin. Sohrab Sehpéri, Histoire de lune, d'eau et de vent, paru chez Maelstrom.